tau ntev ces rov qab tuaj saib qaib lauj. Saib qaib luaj yam me nyuam qaib kuj loj zog lawm thiab. No 4 hlis ntau na, 4 hlis ntau, kuj loj thiab. Tus nyuag lau liab loj thiab, tus nyuag lau dub kuj loj kawg thiab. Qaib kuj nyob txhua yeej thiab. Tus poj no los nyob txhua yeej thiab. Poj no twb muaj 6 hlis tawm lub no xwb. Lau 3 hlis, lau 3 hlis, kuj loj kawg lawm thiab. Muab hais na, 3 hlis lub no yuav loj thiab. 3 hlis loj. Kuj tsis ncaj thiab. Qaib kuj nyob tus yees thiab. Qhov no mas pib no lawm, pib no tsawv lawm. Yuav tham pem me ntsis. Qaib ces cov phooj ywg na, cov nej nyiam li cas ntawm kuv ces kuv nyiam kom muaj kuv cov qaib ces kom ntau ntau hom na. Tau ib hom thiab ces ntau ib lub xees ces tsis tshua haib na yom. Kuv nyiam kuv cov qaib mas nws ntau, nws muaj lub nab koos na, lub lawv los rub kiag rub kiag thiab, teb teb lawv zuav zog thiab, muaj lub ntawd ntau kom haib thiab, 12 sab thiab. No dob tej puav nrog thiab. Tej qaib mas kuv tsis nyiam cov, kuv nyiam cov dob plaub ntaus xwb, zuag plaub ntaus xwb. Qaib ntshiab plaub, nrhiav plaub ntaus, nrhiav plaub ntaus kuv tsis nyiam, nyiam cov qaib los los ntsiab kiag plaub nplawm xwb, ntsiab kiag plaub nplawm xwb, kuv nyiam cov qaib no dua. Cov qaib no ntaus rau nrawm dua thiab ntaus tau ntau dua na. Ho cov yuav xav nrhiav lub taub hau ntaus xwb ces kuv tsis yuav na. Cov qaib ntaus no ces kuv tsis nyiam. Qaib ntaus no kuv tsis nyiam, kuv nyiam cov, kuv cov qaib ces kuv nyiam cov no ntsiab plaub ntaus xwb. Tseem lawv los nws tsawv nkaus plaub nplawm xwb. Tsawv nkaus plaub nplawm xwb nws yeej tsis nrhiav lub taub hau ntaus li. Ncaj taub hau los ntsiab taub hau, tab sis nws ntsiab plaub nkaus xwb, kuv nyiam qaib zoo no xwb. Qaib zoo no no ces koj ntaus ces koj tus qaib ntaus tau ntau dua thiab, thiaj haib dua. Cov nrhiav lub taub hau ntaus nkaus xwb ces kuv tsis yuav. Qaib nrhiav lub taub hau ntaus ces kuv tsis nyiam na yom. Thiab cov qaib no ces kuv tsis yuav. Mas yuav cov qaib 12 sab thiab yuav tsum muaj lub, lawv los, lub nab koos lawv los tsuav kiag tsawv nkaus plaub nplawm teb teb taub hau los teb caj dab no, tus npau kiag npau kiag xwb. Yuav tsum muaj lub no nrog thiab mas thiaj li pais ntaus qaib yuav tsis ntshai. Lub, muaj ob peb, nws muaj ob peb hom no, yuav tsum muaj lub nab koos, yuav tsum lub kauj ntsiab plaub ntaus, ho dob tej puav thiab lawv dob yog yus dob thiab no. Qaib mas ntaus peb hom na, no thiaj yuav na. Yog cov qaib nws ntaus ib hom nkaus xwb, cov qaib nrhiav taub hau ntaus nkaus xwb ces kuv tsis nyiam yom. Ces kuv cov qaib ces kuv tov kuv cov qaib mas nws ntaus peb hom na yom. Thiab kuv cov qaib mas kuv nyiam lub ntaus kom muaj xe na yom. Ntaus muaj xe mas kuv yuav na yom. Cov qaib ntaus tsis muaj xe ces tsis yuav na. Ntsiab tau lub twg mas tej tej lawv zaum ntua zaum ntua mas thiaj yuav na, tsis muaj lub ntawd ces tsis yug li, tsis muaj ntawd tua noj tua noj xwb. Xwb tsaws zoo npaum cas los kuv tsis yuav li, tsis muaj lub ntawd. Nyiam tus ntaus mob xwb. Tab koj tau ib zag no muaj ib tug tej npag twb tsis muaj thiab. Qaib mas kuv nyuaj kawg thiab. Tsis yog tias ua tas yuav muaj tag nrho yom, koj ua tau ces tsuas muaj ib tug thiaj ntaus haib xwb. Ib xyoos no mas koj tsuas tau ib tug, ob tug ntaus haib xwb na. Ho yog kom muaj tag nrho no tsis laib thiab, kuv ua ib zag no mas ib xyoos mas, ob peb zag na ib xyoos no kuv tsuas muaj ib tug ntaus keeb xwb. Tham pem xov no nej ho nyiam cas nej ho nyiam nej na yom, kuv nyiam na. Qaib ces nyiam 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 na, tsis nyiam ib yam na yom, nyiam nyiam. Nyuam qaib nqa tuaj pem no tas, cov zoo nkauj zoo nkauj nqa tuaj pem no tas, cov loj zog loj zog no 2 hlis tawm twb muaj 3 hlis. Lub no ces tuaj saib qaib, tso yuav mus ua lus pem teb xwb. Saib qaib, qaib tag ces pub qaib tag ces rov qab mus de khoom. Muag, no ob tug, tau yog tus yees thiab. Tus no yeej tau lub nab koos na, lawv los ces tshais nkaus nplawm tej tej lawv ua los na, tau lub ntawd. Nws yuav qhov ntau mob xwb lub no, leej twg tau lawm. Tus no mas tau, tus no ces tau lub, lub twg tau tav tus no, lub nqis lub tav lub, thov txim, lawv los lub, lawv los lawv rub tej tej lawv ua hlo los muaj lub, kauj kiag ob sab ntaus tej tej lawv los muaj. Lub nws nkag kiag tiv tuaj sab tod tuaj los muaj na, tus no ntau, tus no ntau muaj txhua yam. Muaj txhua yam ntawd. Lub no ces thab qaib los xaus no mam ntsib nej dua na. Thov kom nej tau pom los kom nej tsuas muaj kev ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau dab tsi na cov phooj ywg na yom. Peb mam sib ntsib dua lwm daim os.